That's the one. Kamadam, Lumide. Masagani Rete, you can do your thing. What in? Mamela Pagi, what in? Go, was a good player, Chabo, the winter bed, what in? On Tangabako Bakchi and Palela. Now, Bombs is about chill. Mkulua, kutengo zon kubera njoba manditini. Mkulua ndika flugeli na udlula kunqana balo kuthi. Nam ndaqhikela kodini man. Omkhulwa wamagqibela nawe ndiyaqhubeka. Akuqashikeni ngokomkhulwa kodwa ngokuleli xesha lilungelo lokuzimela. Imbeko yayaphi imbeko kodini yayaphi imbeko. Ngixolela mkhulwa ngokuphiphusa nya kodwa aluzukwazi kaloku umkhulwa ufike. Kodwa lisiko eli kufanele ulenzile lisiko eli hamba uyokweluka ngoDisemba ngoJuni ontanga yakho bakutshila. Tatomncinci ngicela unike ixesha ngami lento le ndithi kuyicinga. Kodini uthatha mthetho ubona nje. Mkhulu wabantu kodwa phaya bayafa uyayazi nawe. Bayafa bani ubuntu ndihamba ndabuya ndikhona ndingubhala ndinguthuthuthu ndinguthombela ndingumabonini ngokomkhulu wakunini ngokumkhulu bayafa. Uthatha mthetho wena.